etmektedir. Değerli basın mensupları, Emniyet Teşkilatı mensuplarının ve emeklerimizin başlıca sorunlarını sizin vasıtanızla bir kez daha dile getirmek istiyoruz. Bugüne kadar özlük haklarımızın iyileştirilmesi konusunda her türlü yol denenerek yetkili mercilere anlatılmasına rağmen maalesef herhangi bir sonuca ulaşılamamıştır. Polis teşkilatı mensuplarının bu sorunları her siyasi iktidar döneminde dile getirilmekle birlikte çözümü konusunda hiçbir dönemde ciddi adımlar atılmamış, sadece vaatlerle geçiştirilmiştir. Türk polisi özlük haklarından ve ek gösterge hakkından yoksun bırakılarak, emekliliğinde sefalete itilerek, yarı yarıya düşen maaşlarıyla evini geçindirebilmesi ve çocuklarını okutabilmesi için onuruna ve haysiyetine uygun olmayan işlerde çalışmak zorunda bırakılmıştır. Çalışırken belediyelerin toplu taşıma araçlarını kullanma imkanının emekli olduktan sonra rahat ettirilmesi gereken polisimizin elinden alınması, işin bitti mantığıyla hak etmediği ve sosyal devlet anlayışına yakışmayan bir uygulamadır. Polis teşkilatının sorunları çok net ortadadır. Siyasilerden seyyanen zam istemiyoruz. Polisin eşit işe eşit ücret prensibi gereği görevde ve emeklilikte ücret adaletsizliğinin giderilmesi ve ek göstergenin 3600 olmasını istiyoruz. Bütün emniyet teşkilatı çalışan ve emekli mensuplarının beklentileri özlük haklarının bir an önce ciddi bir şekilde ele alınarak düzeltilmesi yönündedir. Çünkü polis artık oyalanmaya ve sorunlarının vaatlerle ötelenmesine tahammülü kalmamıştır. Emniyet teşkilatı mensupları her siyasi dönemde verilen taahhütlerin artık yerine getirilmesini beklemektedir. Bu amaçla Mart ayında polisimize verilen ve maddi olarak sadece 50 TL'lik bir avantaj sağlayan 3000 ek göstergenin iptal edilerek 1995 yılından beri kardeş kuruluşumuz Jandarma Teşkilatı'nda uygulandığı gibi öğrenim farkı gözetilmeksizin, bakın altını çiziyorum, öğrenim farkı gözetilmeksizin çalışana ve emekliye bir defaya mahsus olmak üzere ek gösterge olarak 3600'ün verilmesi talebiyle Manisa 1. İdare Mahkemesi'nde dava açarak anayasada eşitlik ilkesine aykırı olduğundan bahisle mücadelemizi Anayasa Mahkemesi'ne kadar gelmesine vesile olan değerli meslektaşlarımız Sayın Ahmet Yalçın, rahmetli arkadaşımız Sayın Ali Rıza Sökeli, 3600 ek gösterge platformu kurucusu Sayın Giray Yıldız ve Empolder Genel Başkanı Sayın Harun Özdemir, Sayın Gencay Yılmaz ve Sayın Nihat Gün ile ismini burada sayamadığım diğer arkadaşlarımıza polis emekleri platformu olarak teşekkürü borç biliyoruz. Bu mücadelede bizler de Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde gerekli girişimlerde bulunarak uğradığımız haksızlığı anlattık. İlgililere dosyalarımızı sunduk. Sonuç mahkemesine ayrı bir başvuru daha yapıldı. Bu başvuruda Anayasa Mahkemesi'nden görüşme kararı alınmıştır. Binbir zorluk içerisinde görev yapan polislerimizin yetkililerden bir an önce sorunlarının çözümü için Anayasa Mahkemesi'nin de eşit işe eşit ücret ve anayasamızdaki eşitlik ilkesi gereği en büyük mahkememizden ve bilhassa hükümetimizden başta 3600 ek gösterge olmak üzere mesai ve diğer özlük hakları konusunda adil bir düzenleme yapılmasını beklediğimizi ve bunu bütün kalbimizle istediğimizi tüm kamuoyuna saygıyla arz ediyor. Türk Emniyet Teşkilatı çalışan emekli ve mensupları adına hepinize saygılar sunuyorum.